Hello viewers, welcome back to my channel PK Pothamina Sikaminasi channel asina ngasi sodom gidamakta anoba topic ama miyamna khudol tamjage ngasigi khudol tamjagariba topic asi hojik leiriba tha habidi langban tha sigi yamna maru oirba aikogi leikidraba ahlaman sing ipai don sing kaya khurimak sigi mafamda haile khasaduna tarfon khatpagi matangda khajitang aina khangjaba khara miyamna khudol tamjage mapung oina ngasigi thamjadriba topic asi miyamna su thambirakpa tarfon katnadringai mangoina namutang thambiro oina message am toina thabirakpun maram oraka ngasi aina miyamna khudol tamjabani aduga thamjaningba mana ngasi khudol tamjagadriba topic asi mamangi ahalaman sing thambiramba chana kangon singdugi matangda khistang aina pajarakanda miyamda hena mapung phana khudol tamba mapung phana bagi damakta haijabatare ai basi so dumak miyamna khudol tamjage unjage to dumak kari lairon songani amadi kari garamna songani haimna singma singse koigi si haibe singchi matangda dumak miyamna khudol tamjage ko na miyeng tamina si PK channel bo subscribe tawdri basingna subscribe tawbiu hai singa si so ikokno na khurumjaraga haijage hojik lobira singa sigi thamjariba topic ta langban thagi tarfan katpagi matang asida khajitang akhang makra miyamna khudol tamjage miyeng tamina si ko Papa PK channel do subscribe tawbiu please ahan bada koina khangbada darkar lere se langban tha siam maroi ba tha mane koigi maroina leikhidraba singdana tarfan katpagi leire aduga amaromdana apokpo khurumbagi so hayeng abidi koi langban gi purnima namisida apokpo khurumbagi chanabi kya masu leiri hariba sidana koigi apokpo khurumasi mapung oina pibani bagi chanabi sisu yamna leiri habitare sina ikona pipa phangdaba singda pipa ni nabagi dum ichani pa ni nabagi damakta sida ayamba apokpo khurumbai langban tha siam tonai aduga loinana makata na mo haijaningi bina sina nakana maram do oraga ngasi thamjaiba topic siga mari dina na amuk thamjaningi na tarban katnari ba singse mapung oina tarban katlese koina kari habi ya have matamda laikhidraba ahalaman ekoi bu pokpiramba ipa indon amadi ahan laiwai khraba kya singchi mafamda koina makoi bu ningsing boina makoi mafamda makoi thawai mirenda kasaba haitare sorgi mafamda hairang lerang khra kasabagi thoramsida mapung oina koina yengma yarese hojite koina su khange madudi koi manipur sida lining ani thona leiri gauriya satpa habidi gauriya lining amadi mitei lining haibam leire hariba lining ani sida karamna tongan ba haibigi mong bato sida karamna koi tarpansi katpage haibigi matang duni aina sugaina khitang myam da thamjage arsi aduna masi hena khudong chana bidangta ahallaman sing ibirami ba ai basi aduma ai uhanjage aduga kari solaga kari thongni jaraga koina katkani amadi karamna katkani habina singmusingdo myamda khudol tamjage hanmada koi mitei lining gi oina hana ai thamjarake mitei lining dadi koina sumna habi yai madudi langban jara tamba haichoi ipan thaba haiduna koina khangnai karamna togani habi matamda langban thagi thanil matung sonabung da semlaba hairang lerang adu mai nongpo onduna maira mengkrop yauna katkani nahaina senglaga habidi nahaina senglaga fajana isa sengdoga iruja thoga habini aduga mapung oina sonabung haise koina sumangna thamliba tukthapam oina leriba jaga singde koi sumangi jaga sini koina sonabung aidi masigi mafam sini koina semgani semaka na hairang hai lei kya singti mapung bana ko sema kan de koina katpagi ni yom duni aduga si sema matam si phajane koi sa ji iru ja tho ka na to ga dum ne ha basima yamna khangbiro aduga makhata na muk thamjani di laron de koina haige da mong di ha da taibang mapuren salaren sidaba khamnung thongaren koloina ba khoyum na khong nakhada nakhong khada yatari ba thawai miren sing du thawai miren singi damak hairang lerang kasari jaipi kongi mapuren na thaujan biu kubiu thaujal biu tajiksari ha hung ha heng asumna sonma lorga laiji isingda thadokani amuka
हाइजगे मियामना हेना मुका आपतानबगीदमक्ता करमना सोनलगे कोइना थादोकनी हाइबसे मैतै लाइनिंग चतपसिंगिने अमु अइना हाइजरिसिको अमुका समझजरके हजिकी मतंगदो हा ताइबंग मपुरेन सलारेन सिदबा खमनुंग थोंगारेन कोलोइनबा खोयुम नखोंग खादा यतारिबा थवाई मिरेन सिंगिदबा हैरांग लेरांग कचरी जाइबी कोनगी मपुरेन थौजानबियु कुबियु थौजानबियु ताइजिकचरी हा हुंग हाई असुमना सोनम लोरगा लाइजे सिंगदे कोइना थादोकदबनेबा अदुगा अमरोमदा मोइखोनि येंबु यारिसे सनामही लाइनिंगददि मुके करमना तोकने है मतमदा सनामही लाइनिंग की मतुंग इनदी लंगबन चराप तंबगी थोरमसी सोनपुंगदा तरा लुकलेन ताइबंग मपुगी मिंखैरेन sak sonduna katsabana khwaidagi atoibani habadi koina ahlaman singi dumuta karigum khara chala chalena masinduna sorgi mafamda sak sonduna mapugi mafamda sak sonduna koina masi mayamda katsabasi yam phai habasi man thamjage aduga ani subuduna gauriya lining chatpasingi thamjage gauriya lining chatpasinduna karamna tarponsi katpagi habagi matangda masi tarponsi koina priti tarpon haina khangnai priti tarpon laikhidraba ahlaman na singda katpa terpi priti tarpan hai tare ko aduna masida karamna tawgini hai matamda tarpan asi sengna toiding na natraga singtana su tawbu yai ising amasung kangphal animakta tarpan si tawbu yai kangphal dana phi sona ising dana akang masetkani mai makha ongani ising dana tarpan katlabadi inaktagi ising kotlaga kap amarom lapna tarpan katkani hari kangphanda patra amadagi amada haijenduna katkani aduga khudol nipaldagi tana sangbu kusina tarban tawbu yade tarban loraga irujarabadi hunajuraba pumba ariyamba tai habiti khangbi gadamna koina tarban katpu loraga irujabase koina nijariba bor lakadaba phobokri maktuloin ariyamba tai habini aduna katringe dhana phajana isase iruja thokanda koina tawgadabu oibna maram oraga tarpan katpu lorga isase irujabu yadre habasi mamayamna khangbiyo habasi mathamjage aduga masida songadaba garuya lining chupsingi on songadaba mantra de sumna songani om vishnu ipa ipuroi buna singba punamak ima iben dauna singba punamak pu hanna khurumjari penbiyu katsariba hairang lerang sing kujok asina penbiyu thaujanbiyu haiduna asumna songani aduna koina tarpan katpese langban tha si yorobani purnima da magi leiki baningol sing karisingna ngamjaba kharpu leiki drab sing gidongta katnabagi dong pujarakan haribasi purnima ge nongan manumitagi koina katlaga asumna tongan lining gi matung ina tarpan katpi chana bisinga sipu leiri haba wafam ji thamjage aduna wafam khrasiga loina na ngasi gi damukta di thamjaiba topic ase matang sai de tension jage miyamna ngasi gi thamjaiba topic ase da phongdokningba comment sing adum phongdokpiru aduga aina ngangkiba sing sida soikiba lankiba yawbu taragasu akang ai oja guru singna semdok sadoknabagi tajada lomina se habu wafam ni thamjarakanda punamakpu pk channel gi maikai de gi amuka sona loiba phobu miyeng tabibagi damak ngamkhai leitena thagasari habu wafam ji thamjaraga hayeng amuk anobu topic ama miyam gi dongda khudol tamnabagi dongda sacharoki ge matam adu phobu gi oina kaina nabu yathang ni jage pinabirase